Nunatsinni ukiut kingulleq naartuersinnerit ukiuni kingullerni qulini aatsaat taamak amerlatigipput. Taamaammat annerusumik pinaveersaartitsineq paasititsiniaanerlu Nunatta Nakorsaaneqarfiani peqqinnissamut tunngasunut siunnersortaasup pisariaqarsoraa. Kisianni annerusumik pinaveersaartitsinissaq pisariaqartipparput. Arnarulunnguup eqqaassuserneqarnera nutaarsiassiinitta naalernerani takusaqarfigisinnaavat ataasinngornermi septembarip ulluisa 23-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni ukiut kingulleq naartuersinnerit ukiuni kingullerni qulini aatsaat taama amerlatigipput. Naartuersittartummi amerlapput, siorna naartuersinnerit tuusintit sinneqartut kisitsisit kingulliit takutippaat. 2023-mi naartuersinnerit 1034-upput, ukiup siuliani tassa 2022-mi naartuersinnerit 857-iullutik. Tassa amerleriaataasoq 21 procentiulluni, taamaalilluni 2023-mi naartuersinnerit ukiup siulianut sanilliullugu 177-inik amerlanerupput. Nunatsinni arnat piumassuserinngisaminnik naartulertartut amerlammata kissaatiginngisamik naartulernissaq pinaveersaartinnerusariaqartoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmit kajumissaarutigineqarpoq. Nunatsinni naartuersinnerit ukiut kingulliit qulit ingerlaneranni aatsaat taama amerlatigalutik 2023-mi 1034-upput. Kisitsisit nunatsinni nakorsaaneqarfimmi peqqinnissamut tunngasunut siunnersortip Louise Faberip amerlavallaarnerarpai. Ja, det er højt. Aap, amerlapput. Nunatsinni arnat naartuersittartut nunanut allanut sanilliullugit amerlanerujussuupput. Arnammi tuusintiugaangata taakkunannga naartuersittut 69-iupput. Kisitsisit Danmarkimi Norgemilu naartuersittartut ukiumut amerlassusaanut sanilliukkaanik nunani taakkunani arnat tuusintiugaangata taakkunannga qulit agguaqatigiissillugu naartuersittartut Louise Faberip assersuutigaa. Nunatsinni naartuersinnerit amerlanerat inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqarnersoq Nunatta Nakorsaaneqarfianiit ersarissumik akiuminaatinneqarpoq. Uanset hvor mange der er, så er der Qanoq amerlatigineri apeqqutaanngikkaluartoq naartuersinneq inummut naartuersittumut inuttut akeqarpoq. Nakorsaatit atorlugit naartuersinneq annernarpoq. Aamma soorunami arnat tarnikkut kingunerluuteqartarput. Nogle psykologiske konsekvenser for de kvinder. Naartuersinnerit ukiuni qulini kingullerni amerlassusaat 855-it 931-llu akornanni nikerarpoq. Tamatumana suna pissutaanersoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit ersarissumik akissutissaqartinneqanngilaq. Kissaatiginngisamik naartuneq kinguaassiuutisigullu nappaatit pinaveersaartinniarlugit usuuppuui akeqanngitsut nakorsaataarniarfinni, imerniartarfinni, suliffeqarfinnilu allani tigoriaanaagaluarput. Så det handler jo meget om, altså Kikkunnut paasititsiniaasoqarnersoq apeqqutaasorujussuuvoq. Aamma naartuersittarnermut tunngasunik ilisimasanik siaruaaneq inuttullu nammineq qanoq paarilluarsinnaanerup paasissutissiissutigineqarnissaat apeqqutaapputtaaq. Nunatsinni arnat naartuersittartut akornanni arnat inuusuttut 20-t 24-llu akornanni ukiullit amerlanerpaajupput. Tulliit tassaapput 15-iniit 19-inut ukiullit. Taamaammat annerusumik pinaveersaartitsineq paasititsiniaanerlu Nunatta Nakorsaaneqarfiani peqqinnissamut tunngasunut siunnersortaasup pisariaqarsoraa. Kisianni annerusumik pinaveersaartitsinissaq pisariaqartipparput. Aamma kikkunnut pinaveersaartitsinissaq apeqqutaasorujussuuvoq. Naartuersittarnerup kinguaassiuutinullu nappaatinut tunngasunik ilisimasanik siaruarterineq inuttullu nammineq qanoq paarilluartigisinnaanerup paasititsiniutiginissaat apeqqutaapput. Siorna nakorsaatit atorlugit naartuersittut 870-iupput. Suliaritillutik naartuersittut 158-iullutik. Tasiilami naartuersittut amerlanerpaasimapput. Asii Chemnitz Narup Inatsisartunit tunuartoq Inuit Ataqatigiit Facebookikkut quppernerminni nalunaarutigaat. Inatsisartuni ilaasortaq Asii Chemnitz Narup Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni tunuarnissaminnik qinnuteqarpoq. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerisa ulluisa aappaat pisoqarfiuvoq. Asii Chemnitz Narup Inuit Ataqatigiinneersoq Inatsisartunit tunuarpoq. Asii Chemnitz Narup Inatsisartunut siullermik 1999-imi qinigaavoq, 2021-milu aningaasaqarnermut nunamullu imminermut naalakkersuisunngorluni. Namminersorlutik Oqartussat kommuninut nakkutilliisuisa Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriunerata nalaani pisuni isornartorsiuereersullu 2021-mi novembarimi naalakkersuisutut tunuarpoq. Asii Chemnitz Narup Kommuneqarfik Sermersuumi 2009-miit 2019-imut borgmesteriuvoq. Inatsisartuniit tunuareersorlu Inuit Ataqatigiit siulittaasuata tullia Aqqaluaq B. Egede ima oqarpoq. Asii sunniuteqarluarnikuuvoq aamma Inatsisartuniinnaanngitsoq aamma kommunini inuiaqatigiillu sannaani naalakkersuinikut ingerlatsinermi annertuumik sunniuteqarnikuuvoq. Asiip immikkuullarequtigivaa siunertani anguniakkani sapaginnagu anguniagittarami ilungersiullugu taavalu aamma ataatsimiinnerni paasissutissani atuagassani suut tamaasa pitsaasumik suliaralugit piareersarluarsimalluni sassartarnera sulianillu ingerlatsisarnera assorujussuaq inuiaqatigiinnut pissarsissutaasimavoq. Taamaammat taanna Asiip pisinnaasamiuk killeqalernini patsisigalugu tunuarnera inuiaqatigiinnut annaasarujussuartut taasariaqarpoq. Harald Bianco Tasiilameersoq Inuit Ataqatigiinneersoq Inatsisartunit tallimanngormat aamma tunuarpoq. Israeli Libanonimut ullumi saassussisaqattaarpoq. Inuillu 274 toqutaasut 1024-niillu ikinnerunngitsut ikiligaasut Libanonimi oqartussat nalunaarutigaat. Israelimiut sakkutuuisa uppernarsarpaat Hizbollamut saassussisaqattaarlutik. Sakkutuujunngitsulli eqqugaasut Libanonimi peqqissutsimut ministerip oqaatigaa. وكان المتوافدين على المستشفيات Napparsimmavimmukartut tassaapput sakkutuujunngitsut. Taakkununnga ilaallutik arnarpassuit meeqqallu. Saassussinermi aamma ambulancit, nakorsiartarfiit qatserisartullu biilii saassunneqarput. وحتى استهدف Israelip Hizbollallu sorsunneranni 2006-imiilli aatsaat taama toqusoqartigaaq. Israelip sakkutuuisa nalunaarutigaat ullumi ataasinngornermi sumiiffiit 800-t eqqorneqarsimasut. Hizbollallu sakkuutaat eqqorniarneqarsimasut nassuiaatigineqarluni. عدد الجرحى حتى الآن Napparsimmaviit 27 ikilerneqarsimasut isumagivaat. Kuppillak Afrikami tuniluuppoq. Inuillu 30.000-ingajaat kuppillanneq ukioq manna napparsimassutigisimassagaat ilimagineqartoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p nalunaarusiaani allaqqasoq nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Inuillu 800 toqqutigisimagaat DR allappoq. Nilifadhaika sana juu ile ugonjwa kweli haiko. Una nappaat pillugu nikallungaqaanga, nappaat ajortorujussuuvoq, meerara toqummat taama pisoqarnissaa ilimagisimanngikkaluaqaara, toqujartornera takuara, anniartorlu takullugu annernaqaaq. Arnarulunnguaq Inuit Nunaannik kaajallaaqataasoq illeqartinnik angalaneq apuuffiunngilaq. Ujarak eqqaassutissaq taama allassimasoq Nuummi ippassaq uleerneqarpoq. Arnarulunnguup pisia. Kukkulartaraluarpara, suli ilinniarpiannginnakku. Kisianni tassa qujanaavissumik taamaalilluni inngerutaa tammarsinnaajunnaarpoq aamma. Uleersivugut eqqaassutissamik taavalu atuagaq Arnarulunnguaq pillugu atuakkiaq saqqummersinneqarluni. Assorujussuaq nuannaarpugut suliaq taama sivisutigisumik suliarineqarsimasoq ippassaq naammassimmat. Knud Rasmussenip ilisimasassarsiorluni tallimassaanik angalanermini Nuummut tikinneraniit ippassaq ukiut hunnorujut qaangiutillartullu Arnarulunnguup eqqaassutissaa uleerneqarpoq. Kiisami taamatut pisoqarpoq. Arnarulunnguup pingaarutaa assut puioqqunannginnami eqqaamaqqunarami inunnut, tassa Issittormiunut tamanut takutitsigami piginnaanersuit taakkua taamaalillutik soorlulu suut timitalerneqartut. Inngertarpara suli ilikkavinnginnakku. Kisianni ilinniarpara, ilikkassavara aamma inuit tamarmik tusaasalissavaat. Tukummeqqaavikkap meeraallunili Arnarulunnguaq eqqaamasaqarfigitsiarpaa. Meeraallungali tusaamavara qatanngutaa ilaginikuusarujussuunikuugatsigu, aamma oqaluttuarisarsimagamiuk qatanngutini Arnarulunnguaq. Kisianni meeraallunga imatut taakkua tusaasarsimasakka eqqaamarpianngilakka. Arnarulunnguullu eqqaassutissaa alutorineqarluni alakkarterneqallattaalereerpoq. Allatut oqarfiunngilaq kiisami Arnarulunnguaq eqqaassuserneqarpoq. Ila taamatut ilisimasassarsiorlutik angalasut kisiisa nersorniarneqartaramik angallassisuilu ikiortaalu nersorniarneqaratik kiisami Arnarulunnguaq nersorniarneqarpoq. Eqqaassuserneqartorlu utoqqarnit aamma ima eqqaamaneqarpoq. Allat utoqqaat oqaluttuarisarsimavaat soorlu arnaq utoqqaq nalunngisara takusimallugu tupermi issialluni mersortoq arnaq pinnarisorujussuullugu taanna. Allaat eqqarsarsimalluni meeraalluni kaa una pinningaarami tassa qaquisarpa. Arnarulunnguaq angalaqatinilu umiarsuarmik alapernaarsuummik 1921-mi septembarip ulluisa 22-anni Nuummit akilinermukassallutik aallarput. Aqagu aallassaguit imaluunniit silap qanoq issaneranik paasisaqarusukkuit tassuugu silassamik ilimasaarut takutinneqassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarina.